Mayta. Mayta. Oh, Marimar. Ania kukuaem, Mayta? Agproproblema ka manen? Agpaspasanaangak, Marimar. Awan gamin kuartak. Siakto pay, Mayta, dinak inikkan ni mamangko ti kuarta. Ammokon, Marimar. Di ba gipitka tapos gipitnak? Ania ngata no inta agkarolingen? Agkaroling? Ania ngay kantaenta? Pasko na naman, di ba adiay ti kankantaenta idi ubingta no agkarkarolingta? Madi adiay, daan dadiay nga kantan. Saka dos la no kua ti it-itedda no kankantaenta idi adiay idi ubingta. Ania ngarud kantaenta ngay? Joy to the World. Joy to the World ket daan met lang adiay. Adiay di kanta no kantaenta ket Berting, Berting, Berting. Di ba kasdiay adiay, Marimar? Haan nga kasdiay ti lyrics na adiay, Mayta, ti la ibagbagam a Berting, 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 ho? Dik ammo ti lyrics na adiay. Mas maymayat la ta diay Pasko na naman. Di Pasko na naman, tila ba ay kilaban. Di ba kasdiay? Ti la addaka talaga, Mayta. Ania ngarud kantaenta ngay? Agurayka ta agpanunotak. A few moments later. Nagbayagka agpanunot, Marimar. Alistuam. Marimar. Uy, Marimar, nakapanunotkan? Uy, Marimar! Ania, Mayta? Isturboka, nagmayat ti tagtagetnepko ket. Agpanunotka lang, Marimar. Diak imbaga nga maturogka. Saanta mapan agkarkarolingen sika? Awan met mapanunotta nga kantaenta. Kababain la.